mati. Next, masukkan bumbunya ke dalam air kaldu udang, tambahkan kecap asin dan 3 bungkus santan. Masukkan udang cincang, aduk terus sampai dia berubah warna kayak gini, baru dikasih larutan tepung terigu. Dikit-dikit dulu ya. Pokoknya kekentalannya tuh kurang lebih kayak gini. Rebus togenya jangan lama-lama biar masih crunchy. Sekarang kita rebus mie-nya. Mie-nya aku pakai mie bangkai yang aku beli di Teluk. Pasti kalian udah hafal banget karena sering aku spill ya. Rebusnya jangan lama-lama biar nggak lodor. Mie celor ini wajib pakai telur sih. Toppingnya pakai toge, seledri,